Usbewu ndibulise umama Gatyeni executive yomama nomama bonke otata bonke ulutshana wonke umuntu bethuna ngelika Yesu Kristu igama botani bethuna manibulele bawumbo ndibulele into yobana xa usenza le mission week undicinge nam ndizobona notata uNtshanyana abandikhulisayo tata uNtshanyana wazi abazali bam ndabhaptizwa nguye wazi umamam notata owayendibhaptiza wayengayazi uba ubhaptiza umongameli bongbongo ndawuthetha ngayo ngenye imini. I don't forget the day when you were acting as the bishop of Ukumkanwinza. Ngomnye wabantu who believed in me. One day recommended and I superintendent. And you always call me because I always make you proud. The second kuyo ngoke le kuminyaka esixhenxe ndiphaya isolile manibulele kakhulu sisuka kude mbo nangoku nje xa nicula nindikhumbuza ndisesebhayi. I'm grateful kwi-ministry ndaqala kule district yandenza ke umuntu owomeleleyo. Now I'm connecting with the spirituality sale district. Nangelo xesha ndicula siyakudumisa ndiyazama uqa kenqe yam inembeko ndayiceba mayingavisi iphuhluke phambi kwabantu ngoku ke andifuni ungena kule moyeni. Mandibulele nani ndibulele into ethi inqabile le nto ndiyibona uba kukho abantu abasakwazi uhamba icawe phakathi evekini indlu igcwalo ngamarhamente ethu and it moves my spirit. It moves my spirit. Ngoba ecaweni yethu we have a Sunday spirituality. Inkonzo yethu yangecawe and iphelele ngecawe uzawuphinda uyiphuthume ngecawe. And thank you for this. Nangoku nanje umfundisi wasezilalini ekudala iphumile icawe ezilalini ngoba iigusha ziyazihlela. Nangoku andikwazi nokubabiza ngoba kuyacetywa funeka ndilinde isizini yokucheba idlule ukuze ndibabize.
ungatsibatsibi umamele emgqulu. Ungatsibatsibi. Ngifuna umamele emgqulu. Ngoba uzayibhuda le session uzawutsibatsiba. Esiqala nindimamele nindimamele. I pray for each and everyone who is here tonight andimamele andizoshumayela ndizawuthetha kodwa umxholo endiwunikiweyo namhlanje, holiness of heart and life. Ndizamile tatudwanini ukuzama ukumamela xa utata uMakhumsha ebeke le nto in the context of Mission Week. Dizamile ukuyimamela. What are you trying to address when you put this theme of holiness of heart and life in the journey enikuyo living? And I believe ndobana kudala kuthethwa. Dizamile ke ufuna uba Pentecostal di understand holiness ngohlobo lwasezitenteni. Kodwa uthe wobeka lo mxholo wandithatha wandisa kubuwisile. And I immediately understood that you want us to look kwi-fundamentals zobuwisile. When we talk about fundamentals zobuwisile, sizawuthetha ngale nto isenza into yobana sibe lapha. Ngoba uba uzazi fundamentals zobuwisile, uzawuthi ube erenkini ukuthandazo lwamanzi utsibe. Uzawuthi uba kukho umuntu omtsha okuthiwa uneempempe ezinemilozi utsibe, because you are missing the fundamentals. And so you must understand, xa ukholwa ukholo lwakho lunxitywe yintoni. And so the framework that I'm going to use, Madlebe, uba bendisenza iphepha, the framework endizayisebenzisa is Wesleyan spirituality. Abantu ke base Rhodes bawuxa methodology. Molweni ndithule. I understood, Mongameli, why do you want us in the Obana singokole holiness of heart and life? Because it is the core of the church. It's the core of mission. You can never speak about mission, that is missiology, Missio Dei, ungathethi holiness of heart and life.
So xa ndireflecta ke ndizandithatha ke ngale reflection yam ndifuna ndimamele. So xa umongameli immediately xa kum ebethetha nge-holiness of heart and life ezumwisile njendacinga uthini in simple terms. He wants us to embark on the journey of understanding le nto kuthiwa i-Christian perfection. Ngoba awukwazi uthetha nge-holiness of heart and life without Christian perfection. That is ngokwe-order of salvation yethu is-sanctification. Yile xa ufunda ngayo kuthethwa umvutishara we-confirmation athethe athi xa ufika kwesi stage sosindiso siyanqwaliswa. Lungcwaliso, sanctifying grace. Ndake ndafikelwa uyamazi uthatha uNtshanyana uMafa omkhulu wami, my late brother. Waye uthanda umculo wathi wa-end up ekwenza kuzo zonke izicawu kodwa waphinda wabuya. Wake wafika apha ekhaya ngenye imini esithi into endiyamkeleyo iduru ndamkela uYesu. Wabuza utata, wayesaphila utata, uthini xa usithi wamkela uYesu? Wathi andiseli, anditshayi, andilali, andixexezi. Wazibala zonke ezi zinto. Kodwa wathi utata, ezi zinto yi-discipline enokwenziwa nangumntu ongasindiswanga. Ngoba usindiso asulumezarisi ngezinto ongazenziyo nozenzayo. Ndamqonda uyayibhuda. Wayibetha ke le katara, wayibetha le katara. Wathi uyibetha kwakhe ikatara wanengxaki apha emtshatweni. Wathi wanengxaki kwakhe apha emtshatweni. Ndambona ngoku xa icofa ifowuni iseyithethe nobhebhi abasezantsi. Wabuza utata ukuthi ngoku xa uphendula ifowuni ubheke ezitoilet kodwa unomfazi. Ngoba ukhawuleze usindiso wane-athatsha. Hayi man. Sevana bethuni. But i-understanding yethu yosindiso apha ewisile lu-different. And le nto athatha uNtshanyana, sometimes I feel like they understand it. Nonke asul-understanda but asuluphili. Alo microwave. Awuthi xa ungena apha ewisile la ntitulo nobathe andiphathaphathwa andithathithwa ndiyintombi yeva. No, xa ungena apha ewisile mntanasekhaya uthi xa ungena apha ewisile uxakekile. Sithi ngexesha besikwazi uba wenza ntoni ngaphandle. Ubaba lo lukuthathe lufake kwibhankboti. Amen. Lukuthathe lufake kwibhankboti. Athi umntu wenqaba unesimilo esibi abengathi xhaswa apha ebhankbotini. Ngoba ingxaki yethu thina mawusile sithi sawufakwa kwibhankboti singafuni uhlala. Nangoku ibone nangoku ihlobo esiyiqhele ngayo icawa. Uthi uyazi unendawo ochopha kuyo, uyalazi neculo lakho kodwa utshintshi. Kukho abantu abadeliberately xa ndizawugqitha umakhumsha abayiresistayo le process yokubaselwa nguThixo ngofefe. Uba umbona xa sele arrogant uthi sekusunyelwa athi akuthethwa nayo. Ngoba intshumayelo apha ewisile sayithatha sayipersonalize. Sineentshumayelo esizithandayo, sineentshumayelo ezi-acceptable. Xa kusiwa kwinto enesimilo akuthethwa nawe. Kanti umshumayelo uthetha nawe.
Umntu angamameli nangexesha iculo lakhe lithi inhliziyo yamangala. Yanekhathe elikhulu. Kodwa liculo lakhe. And so, utata uMakhumsha usithatha kwinto enjalo. And we have all these tools up here we see. Sistetha kamandi. Kodwa they remain something there. We have beautiful concepts of unpacking things, but they remain there. Oh. They don't come here. Yibona ubikathazo sele lo muntu ke ngokusizile xa usizincamile sele bhedesho umbona ku disconnected nombhedesho taka nombhedesho ngexesha sithi okhohlakeleyo ukukula ka wena mshumayeli ukhohlakeleyo because we have beautiful concepts that esiqhelelene nazo uqiva xa uthi okhohlakele kutsho kulo muntu uhleli kwiphew kanti kutsho kuwe ngexesha ufundayo kanti ukhohlakele kanti ukhohlakele I read le ncwadi ka-Trevor Hudson uyandigqiba xa isithi ingxaki yethu uma wisile we like professing about Christ. We don't want to display Christ. Uyamqaphela umuntu ubiziwe akugcwala unyanga ntathu sine-CS eleke kusisa kungena umshumayeli uva ntoni ndibize wonke ufuna isibikelalo anindiva isibikelalo sigcwele wonke umuntu ufuna ushumayela emanyanweni akuthandazo kuyashunyayela egildini akuculo kuyashunyayela kodwa sinqatyelwe ngabadisipline to display Christ. And uJohn Wesley xa ithetha preach the word of God, use words if necessary. Sometimes words are not necessary. So ungamela ushumayela because uyincama kokusuku uzawugila apha efront ngoba unenkonzo lapha kanti sikhula kule xa kuko mama who display the gospel athi xa ehamba pha esihlatweni bathi abantu uyambona la mama uyinkonzo sasabagqibela kuthiwa ubani akakhonzi nje uyinkonzo ngoba le nto isecaweni iphuma ibheka endlini. And I want to invite you to reflect about between profess and projecting Christ. Kwagqitywa nemanyana nelo mama kuthiwa make simamele ingxaki zoomama sithandaza siphume sihambe bonke bafuna ukuthi hehe thembeka kuJoseph banekhompetishini nento abangayaziyo. And I want to say kumwisilo lapho ne-pressure uba ukwazi uthandaza noshumayela awukho relevant. I want to say to you, you don't have to. You don't have to. Xa uphume cawe ngecawe ngena pha esihlatweni uthi khangela nini isibongo isibheka sikaka sithiliwe kumsindisi udisplaya ivangeli kaKristu. You don't have to. So vumba bakukhontekele kona kuyo. Mna ndiyenzuka context esazilalini. Xa ungena une-Mercedes Benz uqhuba kuthiwa uyafanele uba ngumshumayeli. Iba ligosa. Uphangele endaweni erayithi, uphangele eSamatha eGayi. Iba ligosa kodwa umanzi awukavuthwa. Thetha ntoni xa uyigoswe ngabantu abangekavuthwa spiritual. Mamela
ezantsi. Everyone was born on top, yet spiritually is down there. Uyiphatha njani into kaThixo ungayazi? So, ndifuna ukuthi ke ungancani mntaseka uba nepressure. Mancane. Mancane. Kwakuthanda ukukhuza umama apha ekhaya. Kuthiwa yini kunini waba kule cala? Awukwazi noma esidlangalaleni. Uthethe ngoThixo ekhuzwa ifamily yakhe. Ngoba umama besemthanda. Kudala okosakwazi ukhonza kule wisile. Athi umama it's enough to say kubantwana bama abanxilayo. Ndithi xa ngithandaza nasemarhamncweni. Hleze ubheda kangaka endlini akwalibala uthandaza. Abelela kwezinye izinto. You don't have to. You just don't have to. Wonke ke xa sendigqitha kule point. Wonke umuntu ufuna uba ne-opinion. Xa kuthethwa izinto awunyanzelanga ngoba ne-opinion. You don't have to. Yes. Mama awunyanzelekanga. Xa ukwindawo erongo kucommentwa funeka ucommente. Sometimes he was selfish enough to say, ndithanda kulumke indlela zami uze ndingoni ngolwiba ndawuvena ngumkhala. Nantsi ke xa ndigqitha. Holiness of heart increases the knowledge of God and self-knowledge. Sevana bethu. Holiness uqala wazi uThixo. Holiness ungaqali ufuna ukwazi wena. Uqala wazi uThixo. And uyazi ba ndiye ndihlekwe xa ndithetha pha ebefundisini. Ndisithi ncokola neecolleagues zam ndithi noba ngangehlobo endimthemba ngalo uThixo noba ingazintsiki icawa ithatha ikhola yayo ngeke ndishiyele le cawa. Ngeke ndishiyele le cawa. Ngoba ndazi uThixo wandithola kule cawa. Ndingahlala phansi kwetafile ndiqale ukuthuluka isiwa phansi kwetafile. Uke abantu abangamboni uThixo isihlalo zingekho. Kuke abantu abangambonanga abangamboni uThixo xa benganyuswa. And I want to say to you as I move, susuka phansi kwetafile. Hlala phansi kwetafile. At least under the table there's crumbs that falls under the table. Ndike ndanconywa ngumfundisi uMantini ifriend yam. Ndisandothenga imoto entsha. Yamazi kumfundisi uMantini. Lo Jonyama ayisenhle imoto yakho. Ayisenhle imoto yakho. Ayisenhle imoto yakho. Ndingamuyi. Aphinde nangexesha sityayo. Ayisenhle imoto yakho. Ndithi xa ndimphendula, this is nothing. Andijonge. Ndithi these are crumbs of grace. Uthe xa kusiwe icrumb phantsi kwetafile ndachola. Awuqhawe awuqhinwa yintweni. Qhawe awuqhinwa yifani yakho kwenyaziwayo. Qhawe uqhinwa yivuthuluka. Ivuthuluka ewa phantsi kwetafile. Sogqiba ukusustain. Ulivibhobhoka lingena mntawe lithi noba ndingabase kwanenhlaneni lizwe kodwa ngathi nawe nento zonke. Nento zonke. Ukunqunyiswa into yoba ufuna into ezikhulu. And ndizothi namhlanje awudingi into enkulu.
uthi kanje imvuthuluka yawaphansi kwetafile ndithi ke xa ndimcela uThixo ndibona uba ndisekoneni kunzima ndithi Thixo xa usenza izinto zakho zengcebo ungandishiyi khona konke izawugcina kule cawa awuzugcinwa zezi zinto zenzekayo uzawugcinwa yinto ethi xa usondele emthendelekweni uthi uzawubroken kanti uthe xa usondele emthendelekweni wathola something uYesu uyindlela awuzofika ikhabhathi sigcwele ngoba siyithethi loo nto asiyithethi awuzofika sigcwele uzawufika singenanto kodwa xa ubuza uba how was your day uthi the bread I received from church it's so fulfilling so ndizothi kuwe hlala phansi suma ngenyawo hlala phansi ndizokucela namhlanje sutyhudisa hlala phansi sude emsebenzini wenza amayelenqe for i-promotion hlala phansi hlala phansi and so when you know yourself xa uzazi ndibone le nto ke xa ndireflecta andifunanga uthetha nge-terms endingazuzazi ndiyiunderstanda ke mna le nto kuthiwa i-certification only by love awuzuthethe mna ngoba uWesley uthi we become perfect when we perfectly love sevana bethu when we perfectly love and awunawuyazi nemfundiso yethu yokuwisile ngaphandle ungalazi uthando and yonke le mfundiso yethu yokuwisile i-centrality yayo luthando and I couldn't sleep last night. I couldn't sleep. Ndistruggle le concept uthando. When i-doctrine yethu esazulwini sayo umuthando ndacinga nge-community nangecawa yethu umoya wami wafuduka bethu wafuduka ndicinga into yoba uyayazi uba siyakhonza
kodwa sithandana. Ndacinga when ilizwe ligqibela amawisile, yet the community is cruel. Xa unobuza nalapha eRhini, eyona cawe inkulu apha yintoni? Kuzawuthiwa iwisile inkulu, kodwa ipercentage yokhohlakala ingaka. And the engager, I benjokola lo intoni ezala lento bana singathandani kangaka. Waniphendula umbhali wathi into bana ukuze omnye angathandi angamthandi omnye, into bana lo ngathanda omnye akasithandi. Isizathu sentoba nakwi-friendship soloko unabantu ongavani nabo, utshintsha igroup nalapha ecawe badinwa abantu. Eleke kukumnqophiso uhamba nesipho esitsha, bayabuza abantu yinto usukela nto ukubani, hayi amvani nabo abana bandithandi. Uthi lo mbhali, I have realized that those who are not loved and those who do not love, they don't love themselves. Ngoba xa uzazi uzithanda, you don't need affirmation abanye abantu. Xa abantu bethetha ngawe, uyathatha izithuko nezanyeniso zibe yizimarshmallows. There is a new break. Uma usitha bona abanifuni, qala usithanda. Xa uthanda uzawudibanisa nabantu. Love yourself. Dadinwa ke. Tata makhulu dadinwa. Xa ufika eseketheni. Molo Mongameli, nanyaka kufika la umfundisi omtsha. Bayakhoza mos bayaxaka. Xa ufika umfundisi omtsha. Molo Mongameli. Uhlobo endokuthanda ngayo. Ayithetha nje shamntana abantu. Xa phinde kuyo uphethe iplastic. Uzosibeka. Mongameli ndiyakunceda nangento ethile. Kodwa xa ungesanga comply kwizinto zakhe, ngokuqala uyojoyina abantu abakuzondayo. That side into ethi mandingadingi uxelwa ngoba uyandithanda. Mandithi ngo usiza ndibe ndisithanda. Ndibe ndiqonda uba ndiyakwazi uzaba kwiluntu olungandifuniyo ngomso. Ndithenza uthetha nani ne? Umntu ke bethuna makagcwalise ibasket yakhe siyashofisha. Siyashofisha ngoku. Thatha nje wakho umgodo ulingene wena. Sevana bethuna. Sevana. Ndiye ndilile. Ndingabi na stress. Ndiye ndibe ne stress ngoba ndimjonga mama ubani. Hayi enza kwenza into ethi ngoba ndinosisi. Anditsho kuthina Mongameli ungikhetha ndinosisi ngoba uzuyithetha lento ngomso. Ndiya kwinto ethi ke xa use ukhulile uye uthi wongena apha phakathi kwesiqini sakho. Ufike kukho igatsi ezikunyusayo. Ngexesha you are unacceptable anymore. Amen. Amen. Ndizokhulula umuntu ophantshileyo. Nkosi. Ndizokhulula umuntu ophantshileyo oresultwe luthando. Ophantshileyo. Othi apha
ngenzakaliswa ngabantu endibathanda. And uzuthi ke tonight ebesithini umbelebele ebesithi ukuze uphume kule kona konzakala, love yourself. Love yourself. Love yourself. Love yourself. And uthi wozithanda kuzaba lolu uthanda uThixo. Amen. Oh, what a friend we have in Jesus. Amen. Abantu abaninzi abecawe xa ubatracer wayifumana phi ingozi yenzeka lapho ubani sephantshile nje endaweni eyi-1 wathi esiza kakuhle wacholwa ngabantu wacholwa ngabantu abamhlophe. Ndizothi uthini mfundisi umbelebele? Ndizothi tonight take a journey that goes to self. And as you take a journey that goes to self, wenze le nto kuthiwa yi-friendship audit. Awunambona uthi kungakhange audit ii-friends. Kukho ii-friends ekufuneka zihambe nawe zishiyeke endaweni ethile. Kukho ii-friends ekufuneka zimnyuse zithi xa zawuthobile uthi yiyekeni ngoba ndimbonile ndizayitsala ndispect. Friendship audit. Nalapha mhlawumbe xa wena ungakhuli uhakeke ezintweni ezirongo. Friendship audit. Check yourself, check yourself, check yourself, check yourself into yobana aba bantu utshomane nabo, are they making you to grow? Xa uzawuyicheka ke le nto, check the percentage of the conversations you have. 90 about other people, 10% about your friendship. Ndiyayithanda ikwayara bethuna ineculo eliculayo ndimthanda umsindisiwa take a journey that goes to self. And if I can dare ask you, how are you? How are you after benediction? How are you when all of us are not there? How are you really? Without faking, how are you? Ecaweni yantula kube mnandi kodwa xa ufika endlini the reality of life confronts you and no. How are you? Ngxaki yethu silibele undoqa. And ndizowuthi ubuthini umbelebele tonight ebezowuthi don't forget to keep the main thing the main thing. Ndoqa sekhaya ndizomcela namhlanje. And when you audit them, you don't have to block them. Status zam uyaba ne block list yabantu abaninzi. Don't block them. Don't block them. Ukomyeka kanti lokuhlebayo. Ngoba soyika no-post success zethu. Awukwazi nokuthi kwi-post zethu uthi uThixo wandenzela izinto ezinkulu. Uthi uyabhreka. That's the society that we live in. And
unfortunately, and unfortunately, sonke sinezi spirituality. So fika apha wakeke ezintweni. Umi ndizothi ke xa ndizawugqitha uYesu samile. Ulinde wena. Linde wena. Linde wena. Linde wena. Love. And when you love, uthanda lubina mida. Ndizawugqitha ke ngoku. Love knows no boundary. Knows no boundary. Unosipho bekhaya. Kwakuyindlu phaa kwakuthengiswa igumla. Salukwenza that nelazi niyalazi. Indlu leyo kunganalwa kuyo usa dwaster kuhleli nje. Unosipho uthandana nomfana wapha. Uthandana nabantu nomfana wapha. Olwembethuni. Uthandana nomntana wapha. Utata eleka mbethu unosipho. Athi ndabetha. So uyapha. Kusemanxeleni lamsi. Afakwe imvubu unosipho emini. Abethwa. Uqonotela sondi kwakuhlatsa imbisa atsebe izilebs. Athi izilebs. Utata phinde xa buya kusasa. Ndathi uzawuphela. Ngoba le mvubu yakho ayiqhawulile nti ngapha kwezilebs. Into esincedayo apha ecaweni is to love those who hate us and continue to love them. Ngoba ungazi uba imithingi ibingamiso. You continue to love. You continue to love. When you know, I know what you said about me, but regardless, I love you. And you don't tolerate. You don't turn. Inkathazo le nto yothanda. Hallelujah. Le nto yothanda inkathazo. Ukuyibona mntanam xa uplitwa. Zawubetha ke ngoku. Xa uplitwa. Kukho laa mbuzo unzima. Xolo tata untsanyana. 90% youth. Kukho laa mbuzo unzima xa ubuza i-boyfriend. Kutheni undithanda? Why you love me? Umbona umsesikolweni. Unzima uarticulate uba kutheni ekuthanda. Umhle. Umile kakuhle. Utheni uzoba ii-features ezibonwa after uthandile. The reason you ask why you love, you are trying to say, will you be able to love me when you don't see these things? We are called to love even when your own best friend who knows your secrets, you are called to love. Umthande ngoku awuneki idethi line nyam kodwa umthande. When you say you love, is to love beyond what you see. Thande noko. Ibona ubingozi wayiza ngothi umama xa izoba lento uthanda. Athi yelo ndisondathi ngekho ngaka. Njeba ndingumabhafbhaf ngoku. Athi mna ndandislender. Ndimhle. Ndakhula ndamdala. Xa ubuza uba kutheni undithanda, will you be able to love me even when I change? That's what you're saying. When you are committing to love. To love. Ndizokuchallenge ke. Uthini umbelele? Ndizothi kuwe love irregardless.
thanda lokho. Thanda lokho. Ndake ndathenga inja. Ndake ndathenga inja. Kuyindawo pha ekhaya eKapa kuthiwa kuseMitchells Plain. Kuthengiswa yonke into uChinatown nomuntu bangathengiswa. Ndathenga inja. Ndayibeka pha ekhaya litsha. Ndathi xa ndithenga le nja ndayithengela idog mo ndayithengela ukutya. Ndathi ndihambile ngenye imini ndafika ukutya kuphelile. Ndathi xa ikhonkotha umuntu eyaqala ukumluma ndini. Akabonga uThixo. Nangoku ndinenxeba lenja yam. Nenxeba lenja yam. Nangoku ndandiyithanda intle. Ndayithengela ukutya, ndiyiseza amanzi. Kodwa inxeba lokuqala lam inja yam. I'm talking with you. I'm talking with you. Inxeba lokuqala indaba nale emzimbeni wam lele nja yam. Ndandunywa inja yam. Ndaqumba ndaqumba ndathi yabona le nja andiphinde ndisondele kuyo. Phinde ndisondele kuyo le nja andiphinde ndiyithengele ukutya ndaqumba ngoba indilumile. Kodwa zagqitha intsuku usuku lokuqala yakhonkotha inja. Yagqitha lesibini usuku yakhonkotha inja. Kodwa uthando lwenja yam landiconnecta nenja yam. Ngoku indilumila. Hayi Nkosi. You. Ndancedwa yitshomi yam. Wathi yona iyakwazi ngomnikazi wayo. Ayikulumanga kube icakela. Into yoba inature yayo yinja. Mama. Can I come close? Come. I want you to understand who are you dealing with. People that you meet around, you won't change them. Abantu awuzobatshintsha identity yabo. Uba yigosipha. Ufuna utshintsha ifamily yakho engakubulaliyo uyenzela yonke into awuzuyitshintsha inje love them. Ukuyibona laa nto uncame yonke into for your family. Lo mntu xa uxakekiwe ukwaziwa yena. Xa bonwabile abakwazi. Xa kunzima kukhontoda wena. Kodwa after uncedile no one says thank you. It's the burden of love. It's a burden of love. It's a burden of love. Ndizothi kuwe love. I'm pushing you hard, love. Uthande man uqombe inature yakhe. I've studied this person. Into esincedayo tata uNtshanyana is to know who are you dealing with. Then you'll be able to love. Kodwa mfondini xa usobetheke ekoneni. Xa usobetheke ekoneni umcengo uThixo ngoba uzawuphanja. Siyaphantshisa ezi zinto. Uthi mawu kanti lahi So love. Can I tell you? Yayazi enye into esenzakalisayo ndiza kugqitha ngoku. Into yoba ndiyayoyika inintsi apha ewisile. We have become a cruel church.
cruel, church. Even the MCO cannot help it. It's the order of the day. It's the order of the day to insult the church and claim that is your data. It's the order of the day. It is the order of the day. It's the order of the day. And I want to say to you, yonke inkohlakalo nokuthandwa kwayo mayiyekwe nini bakhona bekanye. And so love. Noba nindibulisanga xa ndiphuma. And my spirit says I must say it. We are consumed. We are consumed. Into ebange basilahleke singayazi le nto sibizelwa kuyo iluthando into yoba sithanda icawa. Sithanda izinto zecawa. And sometimes we become overcharged. When you are overcharged, it's when I don't want to miss it. Yet you are missing the message. There's a Holy Week, I don't want to miss it. God, when you are we love the idea about the church. We love the idea about the church. You know to figure 6 emnqophisweni ebethini uThixo ngawe kulonyaka ansayas, because we love the church. We love the church. And I'm saying, as I'm moving, let's love God. Let's love God. Let's love the God of the church. Let's love the God. To avoid disappointments, love God. Whereas when the whole world definish by iyandilikela. Well, ungafike kwistate sobomi ube ngathi udilikelwa ngamadonga. Ungayazi ukuthemba. Ndiyakwazi uba ndiyayazi depression kumfundisi. I know depression from a minister point of view, and you are expecting to be there for the others. No one is there for you. I know it. I know it to be broken so much that ndibe grateful umbongo umantini wayidrayiva from eqonqa bheke eKamaston kum ndaphuma kanti uThixo uphosa intambo yoba mandiphumelele. I know. And sometimes we stand here and say, this is a bread broken for you and for many, yet I am broken. We don't like, I need to say this, I need to say this. I've never seen a church that hates their ministers so much. I've never seen such a church. Never seen such a church. I'm talking about my experience. You have to carry people's expectation because people expect a lot. Yet inside you are dying. No one says, come in to Atumfundis, how are you feeling this morning? That's the cruelty. Who graduated, we are just that developing attitude that when no one pets me, when I've done well, they may spill it. Well done. They may spill it. When no one
one applauds for me. Dimespili ndithi, boy, you've done it. You've done it. So ulindele abantu bakuqhobela izandla. Kukixesha ekuzawunqaba izandla. Uhambe wedwa nofefe kaThixo. Love God. Don't ungazibhidise nje uthanda icawe egqithe. Thanda icawe egqithe. Thanda icawe egqithe. Can I further challenge you? Xa sowuthande wena wathanda uThixo, you'll be able to love others. Kukunene sayibhidanisa ke thina. Kukabantu apha becaweni angqami xa kuphakela umongameli azovuvela wena. Kanti akamvuvela umyeni wakhe. Guys, we need. Can I challenge you? We need to say these things before uzovuvela mna, vuvela umyeni wakho. So, my goodness. Did I'm pushing you hard, ne? Pushing you hard. Lento mamela mntasekhaya. You become. Lento luthando, ndicela ningayibhuthi. Ube available in everything, yet at home you are upset. Xa kukumthandazo ukhona ngokuqala. Xa kukho ethile ukhona ngokuqala. But at home you are upset. If you want to talk about love, you must love first your people at home. Sinabantu apha ecaweni. Ube nenhloni xa uthi makathandaze emngcwabeni. Bathi abantu bakuhlala ihlobo athandaza ngalo kodwa. And uthini umbelebele namhlanje? Ndizothi in this mission week, keep the balance. Keep the balance. Kukabantu, mamela, I'm moving now. Kukabantu who are present in everyone, yet absent to themselves. Love. Lento ke bethuna funeka ke xa uzawulungiselela xa nditsho kwi-retreat pha yomakotana pha eKamastone ndithi xa uzawuze ecaweni kusiyakudumisa ungancami uzawubeka icawa imbiza zengqongqothela ezakwakho ungazibekanga. Brother, mamela bamntasekhaya, mamela seniyihleke ngenye imini nawuthi amen nje. Rather kudile yezecawa ezakwakho zivuthwe. Ndiyagqitha ke ngoku. Mandgqithe. I am here to make you uncomfortable. Idula ipetrol for uhamba nje ndizo. Santi Yahweh Love. Mamela, when you love yourself and you love God,
what sustains that love. Listen to this. When you love yourself, you love God. What sustains that love? Ilento siyibiza ukuthiwa zi-works of piety. Works of piety. Ayisizwe sa spirituality si public. Don't be confused uthi umuntu powerful kuba ethandaza kakhulu public. Uzayibhuda ke. Mandla sindula. Uzayibhuda. Amen. When we talk about works of piety, kulamtu uthi xa ingekaqali. Ngekaqali. Ayikaqali cawa. Athi xa kubethu kuzawusa. Athi sibulela wena Yesu. Kuyo le ndlu yakho. Sinezinto zonke thina ngokuvuka kwakho. La mntu uzipheke ekhusini. Nandivana bethwana. Amen. Because let us speak. God. Ndiyamoyika nomuntu usoloko enyola umsimbithi usoloko uyagqekreza. So you guys spirituality elaborate. Funeka ngeli xesha uthi unyolwa uthi ngexesha imvuselelo uexpectwe uba uzawushumayela wena. Uthi ngoba izigqitho zam ndisasa. Sono sam sisefela. Singozi spirituality public. Izinto eziphucukileyo zespirit ziphekwe ekhusini. Nandiva bomama nani botata. Nandiva nabethona. So ndikhule mna kule cawe andiyazi ngixa ngikhule kule cawe. Ngikhule mna abantu xa bezawuthetha noThixo bamoyike. So kuthi guys for uthetha noThixo. Fikelela kwi-point of ube ne-limitations. Yes. Because once uzithembe once uzithembe abantu benzakele kuzithemba. Anconywe gqithi kanti uThixo akekho kule nto. Ngoba izinto zikaThixo zibaswa ngale nto kuthiwa yintambiso. Kwi-email endake ndayifunda ithi kwakukho intombazana, this young girl ndayiliba le-heading yayibithini, yayithanda uvuka ibheke emlanjeni iyokha amanzi qho xa ifika kusasa izijonga apha emanzini. Ithi xa imapha emanzini ibone ipicture yayo, i-image yayo, reflection yayo apha emanzini. And this girl fell in love nale reflection ayibona apha emanzini. Wasondela wade watshona emanzini. Kukho abantu aba-gifted but they drowned to themselves. Kukho abantu abanesiphiwo kodwa isiphiwo sabo sasheyidwa yinto yobana warhaxwa nguye. Wazintwilisela kuye. Wabona yena wazi yena. Akho mntu unokwenza bhetele ngaphandle kwakhe. Asipheleli izinto zingenziwanga kuwo. Who drowned to self? The main character syndrome. Be careful. Yonke into ayiphumeleli ongekhoyo. The main character syndrome. Funeka wena apha ecaweni thina sidla nomculo sijayiva iginqi sakho. Uthini umbelebele ke xa ngigqitha? Uthi umbelebele, be careful
to drown to self. You are gifted. Angxaki yakho uginywe nguwe. Xa uginye nguwe awukwazi noncoma omunye umuntu uthi you are blessed. Because xa inkonzo ingavalwanga nguwe ivalwanga. Kanti kuThixo ivaliwe. Kukamaxesha man kwesi spirituality ngokusazi ubu powerful uhlale ezantsi emkhumbeni. Uhlale ezantsi emkhumbeni. Kuthiwa phakama uShumayeli ukuthi ndiyayikhungela. Kukabantu who are designed to sit down up. That's plenty of umkhombe. Ukwenza umkhombe ungangeni ngamanzi. And we are good at that as Methodists. Spirituality of appearance. I want to be seen. Ndangcoliswa ngamaxhego bekamaston. Bendine-probation apha umfundisi ukakuthi uyaodinwa ngokuyahamba. Sendikhumbele ne-probation ndiyakhula. Ndayithi izandla hamba. Ndathi ngenye imini ndithandaza nge-Good Friday. Ndathi mfundisi ukakuthi uzawukwenza iVia Dolorosa. Ndatsho ndayibhala pha kwiprogram. Anditsho bayamazi uba ngumfundisi oselulingweni. Baza kum ndabizela imithi kodwa kukho imeeting ngamaxhego, elders of the church. They want to see you. Ndathi sizoni. Beza ke. Xa befika ungamile uthanda udlala ngecawa. Uthatha icawa uyinike umfundisi oselulingweni. Ndathi kuye, ndathi xa ndibabeza ndathi yimam gate of botata. Ndiyarhalela nami uyenza laa nto. Kodwa umoya wam akukho ispace esiright sokuyenza. Nguye umuntu osemoyeni oright wokuyenza. Makungacabe ecaweni kuza kwenziwa amaxesha sokukhutshwa impahla. Icawa ingamuvi ufuna ibanjwe nguwe ngokungekho kwistate esiright. Icawa isinde yasinda icawa abantu benza amaxesha kungenxa kabani. At least you know what acknowledge what indeed. And so I'm trying to say, don't drown to self. Whether you have an expertise, whether you are a lawyer, whether you are a nurse, don't think that you are the only one who can do it. Yes. So works of piety. Amen. Works of piety. Kodwa ndifuna umthatha kule nto xa wena ndiza kugqiba. Xa se uthanda abanye abantu umthandile uzithandile wamthanda uThixo. Xa uzawuthanda abanye abantu kukho into ekuthiwa zii-works of mercy. Siyavana bethuni? Ngoba le nto ilapha ngaphakathi ayivumi ichophe nje. Nandiva khamente? Le xa usowuthanda uzithandile wathanda uThixo and all thando luyaphuphuma. Xa uthanda abanye abantu, this love prompts you to do something. When you do something, you love your neighbor as you love yourself. Nandiva ne? Xa uthanda uphila laa nto ke ngoku ithi love your neighbor as you love yourself, because le nto ilapha ngaphakathi iyaphuphuma. Sakhula kule cawa i-outreach thina zingekabikho.
nayibona laa nto kuthiwa i-outreach uqokelela imfumba yokutya isiwe phaya abantu it's good kodwa sakhula kule cawe thina xa emanyanweni ubona umama ongenazihlangu umnyengezele uthi ndikuthengela isihlangu. And I want to challenge the church as we do mission. Sometimes siyanqamuya ngaphandle kanti nanku Lazarus endleni komnyango. Before I want to challenge you. Isenokwenzeka kule mission week we have been around kanti sihamba noLazarus apha phakathi. Ndake ndenza i-blanket campaign Peseketheni. We got about 300 blankets. So lo mama ngu-CCS umama. So senza ke sihambisa kwezi homes nakwezi sikole blanket. Kodwa yenzakala inhliziyo yami xa esithi lo mama enikezela iblanket wathi ayisentla nsayibaweni. Uyayigqithisa kodwa uthi ayisentle ndiyayibawela. La mama simply says andinayo kodwa ndiyayigqithisa. If we were to be a missiological church, masiqale nabo Lazarus apha phakathi. Lazarus naba phakathi. Sinabantu apha enkonzweni yethu siyayazi uba they are needy. And yet icawe iyaqhuba ihamba as if it's normal. Ndiyayazi ke mna la feeling mina ngoba ndake ndasi-student minister. Mna ndikhuleta ntyaye ndiyokushumela kwindawo ekuthiwa kuseBhulwa. Ndihayikile nanemali leyo uyaqa. Xa ufika phaa afika umuntu omdala. Athi mntanam kuyanetha nonetha. Asinayo imali. Nazi itabile. Nazi ibhathanathi. Jika. Ndibuze lo nto ujika ngantoni. Ndiye kulaa Sunday ndiyirhalela inkongozelo ujika kodwa yikho ukitapile zodwa. Ndihayikhe ndithi xa ndihayikha ndinelikreyiti ke neetapile. Kukho umfundisi walapho kuthiwa nguBongani Rhalo noSolomsi xa ndingena ndisindwe le ikreyiti bandihleka. Ndithule ke mna ndipula iitapile zam zinomhlaba mos sogqiba ndizipheke xa kuphakwa azinamhlaba. Ndizowuthi we are good as the church. We do beautiful programs and we do them for a photo shoot, for a report. The sad part about the mission as a Methodist church, we do it for compliance. Report it's not life-changing. Amen. Mamela ke sikwenzeke uhoya ummelwane wakho ukabantu ke xa ndizawuvana bethu kwabantu who are very good uthatha icawa baye ecaweni kanti icawe uyishiya apha next door ugusha iBhayibhile ubheke ezulwini kanti izulu ilapha next door. Awunazulu kuwona izulu ungamazi ummelwane wakho. So uthi xa ndivala uthi lo mbhalo xa ndivala xa ibuza lo mfo ngowuphi umthetho omkhulu ngowuphi tell me because I'm trying to yes ngowuphi umthetho omkhulu ngaphezu kwenye imithetho athi uzuyithanda inkosi yakho uzuyithanda with azibale zonke izinto ngenhliziyo yakho iphela nangengqondo yakho iphela ayibala sogqiba athi because ayoneli nje enhliziyweni nasemphefumulweni athi
umthanda ummelwane wakho njengokusithanda so kuba athi iyona mithetho leyo angigqibe xa ndizawuvala umpostile uthi umpostile when you don't love uthi ndigqibe into yobana xa ungathandi une-outstanding debt uthi umpostile uthi when you resist to love unetyala if ulapha namhlanje kukho umntu ongathethi naye unetyala uthi umpostile uba ulapha namhlanje kukho umntu owambamba ngentliziyo wathi soze umqalele unetyala. And so uthini umbelebele as I close uthini umbelebele in this mission week go home and pay your debt. Every Sunday you sing here. Usikolele izono zethu nje ngoba nathi sikolela asona nayo. Yet you are struggling to forgive. Lamntu ndizothi xa ndihamba lamntu owathi ngoba lo wandenzakalisa anase ndimxolele ndizothi unetyala. Go and pay the debt. No. When you don't love complete une areas. Go and pay your areas. I'm talking nomuntu lapha othi Mongameli, you don't know what it's like. This person hurt me. Wandenzakalisa. And this person is continuing to hurt me. Ndizothi kuwe bhatala ityala. Ityala liyintoni ityala? What is the debt? The debt into yobana xa ungalibhatelanga ityala usheka wedwa ube yi-prisoner of yourself. Awuzukwazi uphuma kule ntlongo ukuyo ungabhatelanga ityala. Let me move. Mhlawumbi you are not even a prisoner of yourself. You are a prisoner of your own mistakes, of your own flaws. You can't forgive yourself. Umuntu sikhonza nje kanti usafarisha kule nto kuthiwa i-guilt of sin. You can't forgive yourself. Ndizothi kuwe i-mistakes ubuzenza izolo zezayizolo. Forgive yourself. Let it go. Pay the price. Pay the debt. Uthini umbelebele in all this conversation I'm trying to say pay the debt. Namhlanje ndiyacela uba kummelwane wakho uba kumntu wakho kona ungasathethi naye vuka kusasa umfowunele. But I choose to pay the debt. And when you choose, ithethwa leliculo bethu. Ithethwa leliculo ezinto siziculayo. 220. Ndifuna simfunde simazi sizawuvala ngoku. 220. Xa umthetho wandityela konke ukukwetywa When everyone judged me, that and that one answer. The door were closed and that one answer. God, you were just to me.
You're just to me. Wababulungisa. Ndifuna uthandaza nomuntu apha. Othi mfundisi, you don't know. Ndine-clothes apha ngaphakathi. Ne-clothes apha ngaphakathi. Ne-clothes. My pain as one dim ndedwa, I don't share with anyone. I can't even share with my friends, my colleagues, my churchmates because it's not safe. But I want to pray with you. I want to pray. Ndifuna namhlanje kule mission week. Ndifuna kule mission week. Uthi, you know, I did not know love. That love is so uncomfortable like this. I choose to love. Utatu Nchanyana will agree with me. I have many colleagues. I have many friends, colleagues. When I was divorced, I decided to marry again. They called me. There's a meeting. Why? Do you want to go? I decided to give love a second chance. I decided to give love a second chance. I don't know what it's like in your life. I want to give love a second chance. And when we've given love a second chance, you'll be able to sing our opening hymn. Sawuthandaza. Ndifuna ke xa sizawumangenya usicengele ngoma. Yesu wena
ndifuna umuntu othi ndifuna uzovala ichapter, ndifuna uzovala ii-episodes zobomi bam, because uphuma kwakho apha kuzawuba ngathi ukudlala i-TV. Ndifuna umuntu othi I want to move from this state endikuso. Ndifuna uphuma. I don't like myself. I have turned to be a wreck. Ndifuna uphuma. I'm inviting umuntu othi mna I want to close this chapter. I don't know the chapters of your life. I don't know the chapters of your life. And as we sing, as we worship God, I'm inviting you. Sizawuthandaza. Ndifuna ke ungasheki. Phakamisi ncinga. Sokulila kwabo ivuka ukhunga kwabo Thixo wethu lumleyo unguThixo inqaba unguThixo namandla sithi inkosi silila kanti inyembe zethu uyaziqokelela Thixo uze ngomso sibe liqula lokumemelela Thixo wethu lumleyo nathi ke somandla usigcine usiphiphile enhle yokukhonza Thixo wethu namandla ngoba sithina ngokungazi into zangomsa sizazi makuthi inkosi ezinkonzo saqhuba singonela uphele lapha kodwa ezambe nathi imihla ngemihla ukuze inkosi wawufika wena ngobukhosi usikhumbule nje kuThixo kumkani kakumkani naba abantwana bakho obathengile ngegazi lakho elinqabileyo baxhole ke ubabambe lesandla ubathantamise unguThixo othembekileyo yiva ke inkosi uvile nyana kaThixo mvana kayise esusi zono zelizwe ubazela indlebe lomthandazo uvu ukuthandaza kwami inkosi ngithembe wena mandingaze ntaniswe ngoKristu inkosi yethu amen
abanye bonke abakhoya ngenxa yexesha bandibulisele kuhle izalo kuhleli omkhulu wethu ongumSukrestu. Sizasondela kuyo emva kwale ndlela engakanani. Oyedwa oceliweyo ozasasuka ngenza ucela sisikhulisa senkemfu uzosibulele idatha umbelekele. Ayikho enye into endiyithunyiweyo kuthiwa ndizotsho kuwe enkosi. Sibulela sibulela uThixo lamamakho, sibulela uThixo kaTamakho okusebenzisileyo uzothi kuthi masifunde ukuzithanda. Ngifuna uxoxa nabemfundisi sekokuthetha ehlingeni sihlelana eyona nto endinayo ndiguquka mna ngento ndiguqukile uThixo bekuthume kum ngoba zonke ezi zinto zithethaba ndikuzo ezi zinto kodwa eyona nto ndibulelayo uzothi kuthi masigcine umntu wethu wangaphakathi sizame uba sigcine owasidalayo ngoba sizezi zinto esizizo ngofefe nobaba lukaThixo uthi masithande thina phambi kwento yoba siyowuthanda abantu bangaphandle. Ndizothi kuwe tata umfundisi kwesasichithi ubucele kuso phambi kwento yoba uwele imilambo uzotsho apha erhini uzubuyele kuso uzothi useke 201 uthe nkosi tata umfundisi wanguThixo kamamakho wanguThixo wakho wanguThixo wabazali bakho angakukhanyisela tata kuthi konke kwenzekileyo nezinto ozinqwenelayo uThixo kokwena kwenzele. Siyabulela tata eyona nto esinayo ngaphezu kwezinto zonke sizothi kuwe nkosi ngoba sonke xa siphuma apha siza kuyela kuthi sizijonge thina indlela esiyiyo ukuze sikwazi uguquka ngoba sizawucela uThixo asincede sithi kwabantu abasingcikivayo siqale sixolele thina phambi kwento batata siyoxolela bona sizingcwelerha tata
kuzo, ngenxa yendawo esixelenga kuzo, ngenxa yendawo esikhonza kuzo. Kodwa tata kuthi eyona nto ebalulekileyo luthando, eyona nto ebalulekileyo kukwazi ukuxolela. Siza kugcina umfana othi masihambe naye, ngoba ngaphezu kwezi zinto zonke sandelwa nguThixo. Nkosi tata. Ndizawucela sibethe iintatha ezimbini ngexesha elibini. Uzawuhamba ezi zitya ndibe ndisenza nezaziso ngoba ezaa zinto ziliqela. Ndizawucela ke iJulia Manyano noNothemba bazondihambisela ezi